Gɔaa dee lar mal kiɛ dee lar wee ci lɔcdä tɛth walɛ cieŋ kä wä bäkɛl. Kä pay bärɔw ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun Yɛɛr. Lar yɛ tɛth lɔc yɛn Nuäärä gua̱thnikun diaal ta̱a̱ thi̱n kä nɛy ti lan ka nɛy ti la bundaŋ diɔ̱k buɔ̱n man kɔn gua̱n kɔn la pal. Nɛy ti kɔn tɛɛr ko̱r kɛɛl kɛ nɛy ti ruac kä social media kui̱ cuŋä Nuäärä. So lar yɛ tɛth lɔc kä nɛy ti yɛ gua̱thnikun diaal ta̱a̱ thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn cä ben ɛ walɛ kɛ run waŋ mɛ kä nɛy rɛ group ɛn tɔt ɛn te kɛɛl kɛ ɛn guam ɛn ku nɛy pec lɛ lat kɛɛl, sorry, cä yɛ dee pa̱t wec kä kɛn yɛ nɛy tin the most important people kä yɛn ku duɔl ɛ distribute kä mɔ yɛ cär. So lar yɛ tɛth lɔaac kɛ run waŋ kä Europe ɛ wanɛ. Ɛn cä ben ɛ walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛ bäkɛl ɛmɔ tëëkɛ lɛr ti go̱o̱r ɛ bä lat Nuäärä kä bä jɛɛny. So yɔ topic in cia go̱o̱r i̱ bi liŋ bä bi cu liŋ bä kɛ lat lat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ tëëkɛ ti ŋuan. Ti cɛ ben wi̱i̱dɛ dee lat ɛ walɛ. Ruac ɛ nhiam ɛn bä ruac kɛ Nuäärä tin ca kɔk kɛ yio̱w. Tin ca kɔk kɛ yio̱w ji̱ tɛr ce̱tkɛ Nuäär wewni. Ruac rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ Nuäär tin ca kɔk kɛ yio̱w kä Ethiopia. So cä kɛ moc ciöl an ka cɔl i̱ Nuäär in jiɛt a Gudai. Nɛy tɔ̱ ti ɛn bä lar kä Gambel tin ca kɔk yio̱w bɛr ku kɛ Nuäär lɛ näk. Kä ɣööth jakä Nuäär ja ɣööth kɛ bɛr. Riɛt ɛn dɔ̱diɛn ɛn guutdiɛn bä bi lat nɛ Nuäär in general. Bä ben guut kɛ pa̱ny Nuäär tin kua̱r Nuäär tin cuŋ la Nuäärä. Ta̱a̱n bi kɛn lat wä nhiam. Cɛ gɔaa ɛn ni ber kɛ mal Elizabeth, ci lɔc tɛth koc ci ben. So bä message dan bä lath kɛɛl yɛn nɛy da̱ŋ bäkɛl kɔ̱kiɛn ti. Ɛn ni bi nɛy ti kɔ̱ŋ bikɛ kɔn kä cuɔp lɛɛr. So mi tëë ram mi tekɛ invitation i̱ yɔ cɛ bia jɛn time dɛ nɛmɛ bi ŋa̱c i̱ dɔ̱ bä nɛmɛ bä lat ɛlɔ̱ŋ bä jɛɛny thi̱n. Duni ɣöö di invitation di ŋun i̱ yɔ mi cä tekɛ time kɛ thiaŋ dee kɔn cu wä kä ɣöö dee kɔn ruac kɛ ɣöö dee ruac ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ yɔ ba nɛmɛ bä dominate kɛ ɣöö tëë ti ŋuan message. Cuŋ mi go̱o̱r ɣöö lat nɛ kɔn. Ala ruac in nhiam in dee lat kɛ kui̱ Nuäär ti a kɔk yio̱w ala kɔn canɛ guic ɛn mɛn ci tuɔɔk kä nɛ ti kɔn i̱ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. So ci kɔn lät kä ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti jɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö nyuth kɛn kɔn ɣöö yɛn lät yɛn ɛ baŋ, especially kä nɛy ti kɔn kulɛ tey tin cɔal i̱ Nuäär wɛw. Ala min nhiam ko̱r i̱ ci tuɔɔk, pan kä ŋa̱t safra tɛk i̱ tuɔɔk kä wee cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ kä Walgak, Akobo West. So cɛ jɔɔc gɔaa ɛn wee ci Salva Kiir kɛ nɛɛkɛ ti Nuäär wewni kɛn ni deny kɛn ni ko̱r ɛmɔ ci ko̱r kumɛ kä Nuäär yiëëth kärɔ̱diɛn tɔ. Nuäär yiëëth kärɔ̱ tɔ. Kä mi wa guic jɛ la nɛy ti ni duɔth kɛ ni kɛ wee kumɛ wee jiɔ bia tɛn wanɔ. Duni ɣöö thuɔ̱k Nuäär yiëëth kärɔ̱ mɔ mɛ nhiam. Ɣöö nɛy tɔ ti ruac mi cä liŋ mi ca la̱t kɛ kä ci ben pɛl thokdiɛn bä. La nɛy tɔ mëëdan ci mëë ca chief of staff mëë ca gɛr wut jiäŋä mɛ pay wee cɛ lar ɛn ɣöö ji̱n ɛ ko̱r Nuäär ca bi luaŋ so bi gaat thuk. Ji̱n Salva ko̱r Nuäär ca bi luaŋ gaat ba withdraw special rɛy lɔɔkä. Näk ya näk na kä ŋa̱t kä wec cɔal ŋa̱t mɔ. Wec cɔal i̱ Akobo. So bi na bikɛ thuk. Ɛn nɛ kɔn kä gaat tin la gaat ja̱a̱n ti go̱r ɔ luny jɔk tɔ̱ kä luny jɔk bi ben nyuur gua̱n thi kɔ̱kiɛn ti thil ko̱r. Cu gaat in Nuäär cu ro̱o̱diɛn kulɛ lar yɛ ga̱a̱c ko̱k kɛnɛ nɛɛkɛ ɛn ɣöö kɔn bakɛ lɔ luaŋ mɔc ɛn nɛy mac kɛn dey. Ala ci ja̱a̱ŋ tin tekɛ ɣöö lät tribalist conflict ɛn ɣöö ba Nuäär bakɛ kɛ joc ba muɔ̱nkiɛn ka̱n kä bikɛ thil ɛ kumɛ. Ci Nuäär pa̱nykiɛn in kual joc ni kɛ ci rɔ ben mɛk ɛn ɣöö bakɛ nɛɛkɛ lɔ näk ɛ kɔn bakɛ nɛɛkɛ lɔ juɔc yɛ kɔn mɔc ɛ nɛy kɛ mac kɛn dey kä ɛ yiöök ɔ lät. So jɛn ta̱a̱ ɛ dan ɛ dop kä rɛy lɔɔkä. Ɛn tɛmɛ jɔɔc ɛ ca ci kɛn ku lɔ te riɛk ca lɔ näk ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ka ji̱ tɛr. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca lia̱a̱diɛn ca wä deny thɔŋ mi ci mi lat ɛ yɛ pan ɛn ɣöö lia̱a̱diɛn thilɛ mi ba lat thi̱n mi di̱i̱t ca wä deny wa. Kɛ nɛy ti yiëëth kärɔ̱diɛn ci kɛn tɛr objective kumɛ la gul kɛ tëë in gaat in ma bo̱o̱th dhɔl tekɛ la militia ni ti dec in bo̱r cikɛ kum mi la kum SSPDF. Nɔmɔ jɛ la nɛ a lät yɛn i̱ ciaŋ a wanɛ a la wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn bia ŋa̱c ji̱ raan. Kuoth cä lɛr cä ka lɛ thok ram kɛl kɛ Kuoth jɛn cak ruac ɔ. Ɛ jɛn moc raan ɣɔn bä lat ruun so mɛn la raan ɛ ci raan a ci dee car mi kɛn Kuoth lath wi̱i̱du so Kuoth a ya jiök ɔ bɛ ka̱mi bi wä la lɛt bi wä la na. La message. Cuanɛ car göök kärɔ̱diɛn. Nɛy la ruac ti kɛn diaal dee raan nɛy ruac ci yɔ̱ŋ kä dee tekɛ riɛt kɛl mi dee wec jiäk run dee wä pɛn Kuɔth kä dee ji̱ kɛn mi ci liŋ. Good morning. Nɔmɔ a jiɛn ala nɛy a lat ni ciaŋ te nɛy run diaal te ruac na social media lat kɛ ni kɔn Nuɔri can wɛŋ kɔn lɛp. Can rɔ dan woc kui̱ gua̱n tɛr. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r ca gua̱n tɛ̈r mi lɛt la cɛ siasa cɛ päl. Go̱o̱r ni ɣöö nä kɔn bi mundan bɛ lɔ kɔk bɛ nööŋ dur kɔ̱kiɛn dur kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti go̱o̱r mun kä bɛ lɔ kɔk bi kɔn wä cieŋ la refugee kɛn ɣöö banɛ rɔ luarɛ banɛ cieŋ la pɛɛc. So ɛn ɣöö ci kɔn rɔ luarɛ bä bɛ ŋot kɔk mundan kɛ ɣöö investor in bia bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱k kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ shortage of land wi̱i̱ ti ŋuan kɛ mountainous area tin ci cop. So bɛ te far ja̱ŋ in di̱t ba lat kɛ ba muɔc yɔwkiɛn bɛ development lat kui̱diɛn bɛ nɛy tɔ̱ mi nɛy ti pur kaak mi kaak ti di̱t ti bi rup dak bɛ kɛ nööŋ kui̱ nuɔɔrä. Bi nuɔɔrä yo̱ biɛt bikɛ ro̱diɛn kän la ba mundiɛn ba kulɛ ŋa̱r ŋa̱r ba exploit. So ba tin jiäk diaal tin dee mun affect ba bɛ la rɛy ŋa̱r rɛy nuɔɔrä kä ba mineral an ba use Bahr el Ghazal kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn ku kɛn lɛ wä lɛ petroleum. So jɛn nɔmɔ diaal mi dee tuɔɔk mi ci jɔɔc ni wä yi kɔn luär kä dee kɔn yu thil kä kuäär bä dee kɔn cu nak mi raan wee jiɛ rɔl a kuäär dee nak the same to ma kɛn lät kɛn a Riɛk Macar kɛ kɛn kɔn lät a ga̱a̱c tut. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti jɔɔc. Ti nyoth ɣöö mi ca nuɔr wee nak a walɛ. Thilɛ ŋa̱t ɛ jɛn ɛ dɔl kɛ ni ɛ pan thilɛ mi dee lat. Kɛ ɣöö jɛn cɛ mɛk ɛn ɣöö bɛ na cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö na kɔk go̱o̱r kɛn ɣöö kukɛ na displace bikɛ mun lɔ kɔk. Jɛn kukɛ na lɛ näk mɛ gar ɛ waŋ kɛn tiec ɛn ɣöö wuɔc rɔɔdun bi nɛy ti nɛy nhɔk rɔ bi nɛy lɔ nööŋ mun mi la mundan. Ŋäc kɛnɛ kɛ ɣöö ti tuɔɔk a kɛn nɛy ti dee ku te ŋäc mi di̱i̱t ɛn ɣöö Salva Kiir la nöŋ kɛ ɣöö tekɛ touch to Salva Kiir Mayardit. So lɛt kɛnɛ mi ŋäc kɛn. Kɔn gaŋ kɔn lɛndan kɛnɛ gaat kɔn kɛ ɣɔɔ kɔn mi ci raan ben bee kɛn gua̱n tɛ̈r ko kool te nhiam. Ko gua̱n tɛ̈r nööŋ jɔɔdɛ wan bi kɔn gaat kɛ wä näk bɛ ɣɔɔ ka̱n bɛ ŋic ko ɛn däman bɛ ɣɔɔ päl i̱ yɔp bi kulɛ ben jɔk bi kulɛ moc rɛk. So ca dee päl. Ca dee päl jɛn lan a lät yɛn ɣöö la pɛl lan kɛ kɛ nɛy ti kɛ gaat man kɔn. Bi riɛkdan bɛ rɔɔdɛ. Ala wut mi di̱i̱t. Mi cɔal ɣöö guɔ̱ɔ̱r ëë la te dɔw ëëdan ka̱n mi nɛn cɛ nɛn cɛ ruac. So ruacdɛ cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ko̱ cɛ lar ɛn ɣöö ci raan thɔl thɔl mi ɛ ben kutdu bee cäŋdu cɛ ji̱ ji̱ in gaatku. Ci dee kɔn guic ni ɣöö raan kɔn ɛ kac. Nikɛ nendu jɛ mi dee lɛ dee rɔ moc kɛ dee nak kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ mi wëë raan kac bi raan li̱w. Kɛ ɣöö näk kɛ nak ɛ thɔl. Inɔ nikɛ mɛn ci nɛn ɛ kɛ harmful bi näk. Ɛ jɛn the same to mi ku raan lɛ ben ram mi ŋäc yi ku ɛ ŋa̱c pa̱ny ɛ dämuɔɔr, but cɛ wä ben gua̱n tɛɛr la go̱o̱r ɛ wä bɛ i̱ pɛr kä bɛ i̱ näk di i̱ ku lɛ pal ŋu gua̱n tɛɛr mi na näk wä ŋa̱c jɛ jɛ na näk wä ben kɛɛl. So ci dee nhök ɣöö kɔn nyuur a nyuur in gua̱a̱m mɔ bɛ lɛɛl. Nhök dee ɣöö kɔn nyuur in gat ti te rɛy lɔk ti cakɛ päl ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱m in bäär kɛ lɔw. Ci lɔw go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö thil mi dee kuɔth kɛ rɔ thil nɛy ti dee rɔ näk kä rɔ rɛy lɔk lɔw go̱o̱r kɛ ni ja̱a̱ŋ tin te ko̱r kɛ kɛ. Mëëdan i̱ ko̱r mëë cɛ wä ni kä Pajut. So ca wut yal gar kek to̱l cɛk ca ba̱ny ni guam kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl ca ba̱ny ni rɛy lɔk i̱ duɔth. Gɔ̱a̱l kɛ pal kɛ ni kɛ tet gɔ̱a̱l kɛ ni kɛ ca wä kɛ duɔth bi ku lɔt te wi̱ni ci nɛ diaal ŋuɛn diaal ŋuɛn lɔk i̱ wä kɛɛl ka SPLM-IO wä na kä Jubɛ. Wä na Bor, sorry. Mëë ca ŋa̱c inɔnɔ cikɛ na lɔ tiath nɛy tëë tɔt i̱ kul duɔth wi̱c ci kɛn lɔ tiath ci kɛn ko̱r lɔ tuɔk jiɛ gan thɔŋ mi kööb ko̱r ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ kul rit. Wä kɛn a rit lo̱k kɛn wä na kä ja̱a̱ŋ kä cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔɔrä. So kɛn diɛw jɛ ɛ cäŋ bi raan ɛ li̱w koc cɛ bia ram kɛl ɛn bi li̱w ŋa̱c jɛ bikɛ bi ŋa̱a̱m bikɛ thuuk in diaal rɛy lɔɔkä. Cäŋ bi raan ɛ li̱w ba dɔl ni mëë dɔl kɛ kuëth nhial lɛ̈k pan kuëth thilɛ mi lo̱o̱kä jɛ kä nuɔɔrä mi dee lo̱k ɛ dee raan dɔl kɛ döl ɛ pan. Lo̱kɛ ni ɣöö kuɔk ɛ duɔ̱ɔ̱p thi̱n ɛn ɣöö ba pälɛ kuäär mi ɛ jek kɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ IO lɛ rɔ moc title dɔ̱diɛn mi jiääk mi lo̱k kɛ nuɔɔrä. Kä ca gul ka̱m kuäär IO. A jɛ la kuäär. So nɔmɔ näk rɔɔdɛ kɛ tet näk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö cu na ɣä lor mɛn nuärɛ mëë lar yɛ kuëth nya lɛw. Ci yɛn nɛy ti ruac tɔ cua lat ɛn ɣöö näkɛ nɛy ti näkɛ kuëth näkɛ rɔɔd näkɛ nɛy tëë kɔn tëë ca näk gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ tëë ca lɔ näk ji̱ cieŋ. Rɛy lɔɔkä raar ɛ ja̱a̱ŋ. Köö cu nɛy ti na näk ɛ ca na dany kɛn dany ɛ dan ca na jakä social media mi lɔc ni wä ri diaal jiääk cu kulɛ wä lor ɛ weni ji̱ ruɔ̱p jälɛ ni kɔt kɔt ci ni kɛ nyam kua̱r rɔɔdɛ kɛ wut wëë kä lor dɔɔr. Ɛn ɣöö yɛn nɛy ti gɔw nɛy ti ci na näk. Kä jɛ la kuäär. So nɔmɔ dee wä kɛn i̱ raan nuɔ̱ɔ̱ri dee kuäär kämɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛ ci käm ja̱a̱ŋ ɛ jɛ. Mëë dan ɛ käm jɛ jɛ kä SPLM-IO kämɛ community lɔɔkä ɛ jɛ. Ɛ cäŋ ca a puɔ̱ny a nathaniel wi̱i̱ yɛt kä ca bi lo̱k ɛ lɔw cɛ dee a kuäär. So jɛ kuäär ni kɛ ram mi ca nhɔk ɛ nɛɛkiɛn. Ɛn ɣöö dee la ram dee jiɛɛn ɛ jiɛn ni kɛ nhiam ku nɛy tin kun a lɛ näk kun nɛɛk lɛ näk ku lɛ wä lor kä ɛ kuäär. Ɛ mistake mi di̱i̱t la nɔmɔ mi gui yɛn ɛ yɛn nɛy tin ruac. So raan rɔɔda jac gɔaa ko nɛmɛ. Ɛ liaam mi kuëth näk ɛ nɛy tëë kɔn tëë ca näk kɛn ciɛɛn ɛ tɔ. Kä ɛ kuäär ɛmɔ riɛk ɛ köö jɛn ɛ kuäär mɛ a ka̱m title i̱ ben dho̱o̱c ca woc ca jiɔ lɛl i̱ nyuur. Ŋot kuäär puɔ̱ny ner jɛ kuäär ɣän ta̱a̱ mɛ köö ner jɛ former cɛ dee jiɛɛn ɛ jɛn kɛ nhiam. Wëë nɛy ti ji̱ tɛ̈r wëë lor dɔɔr bɛ jal dɔɔr cɛ ni kɛ nyam kua̱r rɔɔdɛ kɛ wut. Cɛ dee mɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ Kuoth Nhial jiɛkɛ. Mɛn cɛ li̱w cɛ gɔaa. Cɛ pek lat ɛ jek. Cɛ pek lat ɛ jek. Mɛn lat kɛ ja̱a̱ŋ jɛnɛ cɛ mɛn canɛ kɛ nɛn ci nyam yɔ la kuɔl ben kueth ɛna. Kueth ɛ lar jɛ nuäär kui̱c ŋɔak ŋu nyam ɛn daan kual ɛ kui̱c mi kuaar nuäär mi ci kulɛ da̱k nuäär dɔ̱ cɛ rɔ jek luɔm jäŋ ɛ kɛn ɛ ja̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ ɛ te rɛy nuäär ti köö lan a guic cɛ rɛ nuäär. Cɔal a kuɔl wal cɔal ŋu nyam te ŋuam mi la wumda te daap ɛn. Pay ɛ nɛn te kueth ɛ na kueth ɛ nuɔrä. Mɛn dee lar ɣöö kɔn nuɔrä. Ɛ cäŋ banɛ rɔ thuk kä ro̱o̱dan. Thilɛ kɔn way out, thilɛ kɔn cɔc. Bi gɔaa ni ɣöö kɛ nuɔr tin nuɔr wewni ni ti ria kɔk yio̱w ti. Mi wä kɛn pɛl lat bikɛ kɔn guiny, bi na wä ja̱a̱ŋ, bikɛ luar. Kɛ ɣöö kɛn ca lo̱k ca jiök ni kɛ i̱ wanɛ kä ja̱a̱ŋ kɛɛl, jiök ni kɛ wuɔc ro̱o̱dun kä duɔ̱ɔ̱pda mi cia kä lo̱k nyuɔ̱ɔ̱rɛ nyuurun. Ɛ nɛy wä kä nɛy ti kɔn tin bi nɛy bɛ näk bi gaatkɔ bɛ näk kä go̱r ɣöö kɛn munda. Kä woc na kuäär mi la̱t kɛ tet mëëdan ɛ nɛy wä kɛ nɛn la pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ku kɛn na lɛ pen guäth. Ku ja̱a̱ŋ la bä jɔkdiɛn yɔ bi ja̱a̱ŋ na bi näk bi ja̱a̱ŋ ri̱t bi ku lɔ duɔth gɔaa ku na lɔ ŋak ca na wä col ni ti a näk ci ja̱a̱ŋ mëëdan cikɛ ben ɛ kɛɛl. Ca tɛc cuath cikɛ wä col ni bi ɛ ŋun dɛɛŋ cikɛ mɛn näk kɛn gaat kɛ dɔŋ. Mëë ja̱a̱ŋ ŋa̱c cikɛ latdiɛn mɔ destruction mɔ kɛn lat cikɛ gaatkiɛn kui̱th cikɛ loc jɔk ca nuɔ̱ɔ̱ri jiök kua lɔ duɔth thi̱n ŋa̱c yɛ ci tɛr ben kua lɔ duɔth kua ji̱ tɛr lɔ gaŋ ɛ a nɛɛkiɛn näk nɛy ri a nɛɛkiɛn näk ku kɛ na lɔ rɔm piny nɔmɔ dee gɔaa. Ani cɛ dee gɔaa ro̱o̱m la nakä mi rɔm ji̱ kɛ mi jiɛɛŋ mi a lät kä ji̱ kä jiök jɛ päläk kä cɛ nhɔk. La ra ri̱t jɛ bi ŋa̱c ɛ gua̱n köör. Inɔ bi nɛ nyuur nyuura wiaa gual nɛ wiaa. Ci ka ja̱a̱ŋ dee lɛ dee kɛn lɛ ɣɔn kä dee kɛ nyuur. Bat dee nɔ ɣɔn kɛn kä bi duɔ̱ɔ̱p bä lɔk ci na wä ja̱a̱ŋ i̱ bi nɛ te duɔ̱ɔ̱p ikɔn. Ɛ cieŋ li̱w kɛ la thɔɔk dhɛn gɔaa ni ɣöö banɛ thuk kɛ yɔn i̱ kɔn i̱ thuk bikɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ lɔ nööm bi kɛn i̱ lɔ cieŋ kɛ ciaŋ i̱ kɛn mɛɛk ɔ ba lɔ yak ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö nyuur kɔn ɣä kɛɛl i̱ kukɛ ja̱a̱ŋ lɛ nööm ba kɔn kulɛ yak kä kɔn te lä kɔn yak ba kɔn kulɛ ben thuk kɛ näk bi tha̱a̱ŋdan bi li̱w ɛ tiɛɛl. Cɛ bi lɛt. Cɛ bi lɛt. Nɔmɔ ruac mi dee lat yɛ, yɛ Nuäär wee wun guäthikun diaal cua ca dɔɔr lɔw kärɔ. Nuäär mi yɛ kɛl mi cɛ lat ca nɛn ɛn ɣöö ca lat kä ilɔc na tɛth kɛ jɛ la kɛn a yiëk cɛ ni kɛ bul. Nɛmɛ bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö ko̱r in tɛɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc bi thäl bɛ nɛy tɔ̱ a dɛp cɛ tɛɛ ro̱l Gaa Jaak mi tëë lek lek ɛn bi ko̱r tuɔɔk thi̱n. Kɛn jak nɛmɛ in a rɔ bi päl. Mi ji̱ ram mi ci mɛk ɛn ɣöö bi li̱w kɛ lek a buɔr mɛ ɛn ɣöö ba i̱ dɔl kä social media mëë dɔl kɛ kuëth nhial lɛ a pan kɛ nɛy te i̱ li̱w. So bi li̱w kɛ jɛn buar mɔ mi bi lɔ duɔth ci li̱w kä ti kɛ buar mi bi lɔ duɔth kä gaatku kɛ ɣöö li̱w ci ni kɛ cuɛr. Kä ji̱n cuɛr ala thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kulɛ wä wi̱i̱ ram mi ci mun kɔak kulɛ wä nööŋ ba bia mun ben kɔak kɛl mundun mun guut dɔɔk. Ja̱a̱ŋ ci mundan i̱ kɛn kɔak. Cɛ jɔɔc ɛ teny cakɛ ŋa̱c kɔn Nuäärɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn mëëdan i̱ kɛn kɛ Gazian. Ca nɛn nɛn ca ŋa̱c lat ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca debate mɛ mëë ca lo̱k ci Gazian ci Palestine ci kɛn nɛɛkiɛn pen ben. Kɛn ca Israel ca bi lep wath nɛy tɔ dee woc i̱ dee kɛ gua̱a̱thdiɛn nɔm. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ naŋ ŋäthin. Ci duɔ̱ɔ̱r wee tet cɛ loc thi̱n. Cɛ pak ci Kuoth kɔn lua̱k kɛn jɛ duɔ̱ɔ̱k mɔ. Ci kɛn muri kɛn mi bök kɛ kɛm kali. Ti guäth in ca bök ci kɛn bi ciɛk. Bikɛ te run ŋuan la ci kɛn mun kɛn buli kɛn yar. Cikɛ mun ci kɛn bɛr ci kɛn jiö bia wä kööbä bia mundun ɛ dan wä kööbä bia luɔc thi̱n. So bit ɛ ɣän ja̱a̱ŋ la mi ci wä bä guäth kɛ dee ja̱a̱ŋ bä dee tha̱a̱ŋ guäth ni dee kɛn bä nyɔk kɛn bä wä guäth kɛn ciaŋ kɛl in ci bɛr ɛ luaŋ. Ci bɛr ci ben ɛ kööbä mëë can ŋa̱c jäl kɛ nikɛ nɛy tɔ nööŋ kɛ ram mi general mi nööŋ kɛ mi te ni ro̱l buny mi general kä police. Cua naŋ i̱ bɛ wi̱i̱ a general kä dec kä kɛ bɛ wä nyuur guam ila area commander. Cua commissioner ni kɛn kuany ni raar jäl kɛ commissioner ni wa lath ni gua Nuɔr la bikɛ a kööbä ci wä käp. Ci kɛn lath ni thokdiɛn bä ni wä mi kɔn kööbä käp ci ram mi la ruac mëëdan mi a kööbä käp. Ba cu control ba yu tet puɔl ba dee di̱t yu lath thi̱n bi Nuɔr bi yu te raar thil Nuɔr bi ben rɛy kööbä kɛ mac. Kä ŋäc kɔn bɛr ni wä la kɛn a näk ni kɛ cäŋ dɛr. So jɛn control nɔmɔ mɛmɛ dee jɔc dee kum mi kum buɔ̱m dee lɔw cu juɔc dɔɔr gua̱n thi kɔ̱kiɛn juɔc kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi ca ŋäc. Nɔmɔ lät ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö wiaa ba yɛ moc kɛ mɛc bia wä bia kööb bia wä loc thi̱n i̱ mëë ci ja̱a̱ŋ ɛn nööŋ ji̱ kööb. Ca nɛn nɛn. So nɛy ti kulɛ jal kɛ nɛy ti ɛn tɔ̱tɔ̱ ti jäl kɛ nɛy ti bi wec ben däk bi wec ben kɔak ba wec nyɔk kän i̱ na ba na kulɛ juɔc raar thi̱n wec mi te na thi̱n banɛ kulɛ dee kɔn kulɛ wäni. Thilɛ gua̱a̱r dee na wä thi̱n so nɛy ti kɔk lɛn kɛ nɛy ti i̱ yɔ̱ŋ. Dee kɛ dhil näk kɛ yɔ̱ŋ mi rɔɔd muc mun näk kɛ na kä thil kä ca lɔ̱ŋ i̱ yɛn ɛ kuan la puɔth kuan ya puɔth dee näk. Dee näk kä nɛy ti yɔ̱ŋ. So thilɛ kɔn ŋo̱o̱kɛ dupɛ tɔ̱ kɛ wee canɛ kɛ nɛn. Bi dhil te ni lia̱a̱ thi̱n. Mi ci kɔn raan jɛ gua̱a̱th ba dhil näk. Köökɛ nɛy ti jiäk rɛydan bikɛ munda bikɛ ro̱o̱lan bi kɛn moc kɛ rik ti ŋuan. Mi wä kɔn wä pɛl tekɛ ji̱ wec in gua̱a̱ mɔ lɔɔk kɛ thi̱n. Inɔ. Kɛn dee lat yɛ Nuɔr wee ni köö bia liŋ gɔaa ni wä mɛn lat yɛn kɛ ja̱ŋ kɛɛl cakɛ ŋa̱c. Döör mɛ ca raan wä päl. Bi gɔaa ni wä ta̱a̱ ni wä buɔ̱m ci mɛn bum yɛn wän. Yɛ ca joc kɛ mi ca joc bia ŋa̱c gɔaa ni wä cu na lip i̱ dɔ̱ ba yɛ päl ca yɛ päl. Ci lia̱a̱dun cɛ ŋuɔk thi̱n, lia̱a̱dan cɛ ŋuɔk thi̱n kɛ kɔn kɛɛl kɛ jɛn ɛl nɛ a lan wal kɛ media special ɛn. Unless cia ro̱dun woc dee duɔ̱p cia duɔ̱p lɛp ci Nuɔɔri ci wä kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ ja̱a̱ŋ ci wä peth bikɛ wi̱i̱ yiëth wee la ji̱ tɛɛr bɛ cua mi gɔaa. Kɛ jɛn ɛ go̱o̱r Nuɔɔri ɛ bɔ lɔŋ ɛ wä la yɛr wee a kaak dee duɔ̱p. Bä dɔ̱diɛn. Ruac mi wä kä nɛy ti kɔn cɔal Nuɔɔri in jɛrɛ kä Gambɛl. Nuɔɔri kuan ti la ruac i̱ gan ma cu yɛw gan yɛr i̱ lat kɛ ni gaatɛ kä. The same ɛ la nɛt ci tuɔɔk kä rɛy lɔɔkä. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tuɔɔk kɔn nɛy te kä Ethiopia. Mɛn tuɔɔk South Sudan. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ naar näk bä the same. Ko yɛn ɛ la ti cap cia lat cap jiɛɛk mi cap dɔɔr bä cɛ ni kɛ cap lat kɛ ji̱ South Sudan. Bi bɛr jiɛn wä na näk ba na wä näk ɛ bɛr. Iyɔ ci na jiɛn la ci na rial ɛn dun a dhɔl kä gar mɛ a kɔn näk bɛr ban ŋun lel puɔ̱ny duɔl ɣä rɔadɛ. Bia jiɛn bia wä lar bɛr kä bia wä lar kum bia rɔ mat kɛ kum bia nɛy di kɔn ku duɔl facilitate kä dee Nuɔr luäk dee kɛ self defense dee kɛn lat. Bia kä wä kɛp bia wä ben yiɛn ba yɛ kul moc kɛ yio̱w bia report in ca näk Nuɔr bia ben tɔw. Mi lät kä security bi report tɔw ba yɛ moc kɛ yio̱w. Ala yɛn Nuɔri in jɛrɛ tɔtɔ ki in jɛrɛ gudai ni tɔ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö duundun bɛ ca nɛn köö kɛn bɛr mɛn go̱o̱r kɛn go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö ala Nile kɛɛliw bi kɛn ɛ dhil ka̱n bi wä yiëëŋ ɛ tɛɛt la bi wä tɛn kɛn kɛ key kɛ tɛɛt kä Malakal. Ala wi̱i̱ kiɛɛr kɛɛliw ba duundiɛn. Banɛ kulɛ wen. So you are the same. Kɛ kɔk yɛn lɛn ku yɛn lɛ kök bɛr. Cɛ mɛn ca mëëdan ca kɔn lat kä Itaŋ cɛ ŋi̱i̱ lat jɛ ciɛ gɔaa. Pac Nuäärɛ tekɛ Itaŋ tëë kula official ca moc kɛ yio̱w. Ca moc kɛ yio̱w ɛn ɣöö Nuäärɛ ɣöth kä Itaŋ. Mɛmɛ cikɛ na ɣöth ɛ tha̱a̱ŋ na thia moc yio̱w kä tëë ŋäc kä mɛn lɛr rɔɔdɛ kä nhɔk kɛn ɣöö lɛr rɔɔdɛ. Cukɛ cu ɣöth ɛ kɛn nɛy ti kɔŋ ni ɣöth lɔk guɔ̱ɔ̱r kɔn in cikɛ rɔ kual kɛ wäär in diaal raan jiöŋ ciek dee ɣöth ca jiö bɛr ɣöth ɛ bi ko̱r ben. Kä ca moc yio̱w ɣöth bi na cu lɔk ɣöth kɔn nɛy tɔt bi duɔth bi ɣöth lɔk lɛ nɛy ti tɔt ti gaŋ ɣöth ci na dee ɣöth wi̱c kɛ bɛr. Wec mi ti na thi̱n wen mi la wec mi wec lat bɔk mi wec kum. Mi cikɛ lɔt duɔth kɛn lɔ guiy kui̱ kɛ ba lɔ tiam cikɛ lɔ ɣöth kɔn. Diɛw jɛ ci bär cikɛ tɛc lɔ cuath mɛn tɛc kun yɛn nɛy ti ɣöth. Duundɛ ɣöö koc ca yɛ moc yio̱w cia rɔ lɛ tɛc gua̱n thi kɔ̱kiɛn. Ɛn täämɛ cia ku ben ɛ gua̱n thi kɔ̱ŋ cia ku ben raar. Ku yɛn ben mëëdan ca yɛ pɛl ɛ bär ɛn ɣöö wiaa. I̱ dɔ̱ bia ben bia kɔm ni ben lɛl bia luny gua̱l ɛn. Ɛn täämɛ wec yɛn gua̱l lat ɛ gɔaa ɛn täämɛ. So ɛ gua̱a̱th tɔt ba yɛ näk mi wa ŋa̱c ɛn ɣöö ci gua̱a̱ndan ɛ thil raan mi bä cia bi lät kɛn i̱ täŋdan bi raan lat ɛ luth. Mi ka̱n nyɔk ni ji̱ ma däbä kä warda duun ɛ ca yɛ wä nyɔk ɛ nhök thi̱n. Bi thil lat bi ji̱n ɛ jobless. Kä lät ji̱n ɛ kɛn yio̱w tëë tɔt ɛ a pɛl yɛ dɔ̱ ɛ yio̱w ci thuuk ni mëë thaak cia duɔth baaŋ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ cieŋ dɔ̱r rɔ kui̱ yɛn lɛ la̱t tɔ̱ ti dee Nuäär wä thi̱n. Cikɛ cieŋ ti dee na jiɛn kual lo̱k yɛ kɛ ɣöö cikɛ cieŋ ti dee na wä thi̱n raan ci dee wä kä ɣöö ku mundu ku ilɛ kök raan ku ram mi näki ku ilɛ moc kɛ power mi ku rɔ lɛ mat kä power ɛ can dämaar näk cɛŋ kɛl biɛ ku lɛ bɛ näk. So nɔmɔ ca ram dɔ̱r. Cɛ dee ca ram pɛl. Ci ram pɛl dee la̱t i̱ wi̱i̱ nɛɛkdu wi̱i̱ rialikä wi̱i̱ mi bi näk wi̱i̱ mo̱k wi̱i̱ tɔ̱ŋ wit kä ŋi̱i̱c jɛ bi yam ni ji̱. Bi tɔ̱ŋ wit bi ŋuɔth. So ji̱ ram mi yɛ nɔmɔ ɛ ji̱ ram mi dɔ̱r. Thil i̱ ca̱r. Ca̱r run kɛɛliw ɛ jɛn kuan. Jɛn ɛ bak ni jɛn wi̱i̱dun bak raan kɛ run waŋ jɛn ɛ bä kä hotel bä mi̱th kɛ kɛy wäth. Ɛ jɛn ni jɛ lɔcdɛ mɔ la lat ni jɛ ci ri kɛ tuut man lɛ̈k mɛn daan la. Mɛ la ker kɛ run waŋ ti̱i̱t ni ɣöö yɔm i̱ thaak pɛn thi̱n bɛ wak. Köö ci lɔc tɛth ɣöö bɛ kac raar tɛth bɛ thok bɛ ɣä kuenyä kɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn i̱ caar ɛ gɛr ɣöö i̱ piny baak bɛ ɣä mi̱th. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋ tekɛ yɛ. Köö gar. Ɛn wi̱i̱ kɔn mi ku yɛn kɔk ci mɛn ci ma kɔt ku thil na ya ma kɔt ku cuath. I̱ täŋ ɣɔɔ cɛ duɔth ni jɔk thil ram bo̱o̱th thi̱n. Mɛn ku yɛn ben a yɛn bä. Mɛn ku yɛn lɛ nyoth ni ɣöö kɛ yɛn nɛy ti dɔaar. Ɛŋu kɛn yɛn ku duɔth jiɛ bär. Köömi kɛ yɛn nɛy ti ci rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ pucɛ guic yɛn kɛ nɛy ti nɛɛkun cia mat kɛ kɛn dee yɛn cu duɔth rɛydiɛn dee yɛn duɔth dho̱rikun thömi dee lɔ lɛl yɛ. Ɛŋu ku yɛn la bar kɛ naaw kä nhɔk yɛn mɛ la̱t kɛ nɛy ti kun a lɛ joc. Ɛŋu dee raan nhɔk ɔ bɛ jal cɛ palata wi̱i̱diɛn la bɛ jal la migrant mi bia ɣööth kui̱c bɛ ɣööth kui̱c. Kɛ ji̱ ram pɛl. So ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn mɛn cia lat ɛ duer mi jiääk. Ɛ duer mi jiääk. But thilɛ mi dɔ̱diɛn bi nyɔk ɛ lel, thilɛ mi dɔ̱ŋ bi col gɛɛr ɣöö yɛn nuɔɔrä, bi nuɔɔrä bikɛ rɔ näk. Mi ca raan ŋa̱c kɛn ɣöö ram mɛ ji̱ ram mɛn gɔny na kä bɛr kä gɔny na kumɛ lo̱k ɣöö lat kɛ thuɔ̱k, lo̱k ɣöö gaŋ na ro̱o̱diɛn. So ram mɔ bi gaat nuɔɔrä bikɛ tetdiɛn dhil kä bum ba go̱r ba jek. Ba go̱r ba enemy, mi yio̱w la go̱r na ba go̱r yio̱w. Kɛn la go̱r na puɔ̱ny nath kä ba raan go̱r. Ba raan näk ba ruec ba jakä social media ba dɔl ci ni ɛ wut ɛ pan. Kɛ kɛn yɛn nɛy di yɛr society nuɔɔrä. Yɛr yɛn society nuɔɔrä kä bia jiɛɛk ɛ kɛ la ku yɛr ɛ lɛ yar kɛɛl kɛ community kɛ kui̱ ŋɔaani. Kɛ ɣöö tɛɛ cia ɣöth kä Itaŋ cia te thi̱n. Cia ben yɛn ni ɣä masulia ni raar. Cia loc gua̱l lɛn ci lɛtkun jiɛɛk. Cia rɛy tëë kɔn ɛ ti raan rial böö kɔk rɛy thok yiër cia lɛ jiäk ɛn tɛɛ. So cia ti ŋuan cia destroy kä cia ben cuuc kɛ na kɛɛl. Ku yɛn la nɛy ti car wun tëëni. Car a car kui̱ ŋɔaani. Kɛ ɣöö ji̱ raan lɛl ŋuɛ̈ni ɣöö mi lät duɔ̱ɔ̱r kä bi lɔ duɔth yɛ raan kɛɛl bia lɔ nyuur kɛɛl. Ɛ gɔaa cu ɣöö lät duɔ̱ɔ̱r kä ba ji̱ joc ba bi riŋ ni yɛ na kɛɛl. Ɛ bi cuuc ni yɛ na kɛɛl. So ji̱ ram mä dee car ɣöö luk yɛ car ŋuk. Thilɛ yɛ car i̱ ben dho̱o̱ cia gɔ̱a̱r ti yɛn kɛ jiaac. Car wun kä rɔ a jɛn ala ŋiɛthdun ɛ jɛn ci bi raar ala jiaac tin te ji̱ dun cia kuän ɛ jɛn cia lath ala brain ɔ. Ci car cɛ ŋiɛth cɛ thil. Ŋiɛth cɛ rɔ ri̱t ala kuän te ji̱ dun. Tiit yɛn i̱ jiaackun kä ɣöö bä bakä di̱i̱t run. Ɛ tha̱a̱ŋdun la raan wi̱i̱ a läk ni kä hotel wi̱i̱ waŋ lak ni wi̱i̱ te waŋdu dɔm bi wä lak ni hotel buny kɛ la i̱ kuän cɔl. Ci lak dhɔru kä jiɛn cäŋ. Dɔ̱ bɛny gaat piny thil mi kam wä bä bikɛ lɔ dɔth kɛ bath thɔŋ ŋɔɔc ni kɔn wä mi̱th bi gaat kulɛ ben kam yio̱w kɛ jak. So yɛn ni yɛn tɔ̱tɔ̱. Kuoth ɛ käm yɛ wä bi yɛn ɛ muthul kä nuɔɔrä. Ɛ jɛn dee bɛl jɛ mɔ. Kɛ wä mëëdan ciɛ kän yɛ kam ŋäc gɔ̱rä ciɛ luɔc piny. Mi jɛn Kuoth kui̱ ciɛ dhil luɔc piny kɛ cɛ nɛy ti jiäk ti yɛn tɔ̱rɔ cɛ dee jak kulɛ wä ala bikɛ piith a bikɛ nuäärä wä bo̱o̱th ɛ kɛn kä ba nuäärä kulɛ näk te diɛn yɛn lia̱a̱ jɛ kun a li̱w jɛn ciaŋ. Ku lɔc nath bak jɛn jiö ca nuäärä näk guam ɛ ca nuäärä joc guam ɛ ca wec ɛmɛ ɣöth. Cia nɛy ti thil luɔt cia ja tekɛ luɔt cikɛ te buɔ̱m. Ala kɛn nuäärä näk kɛn bɛr bikɛ cäŋ ni kɛ bul. Bɛr ti ni mëëdan kä gua̱ndɔɔŋni kɔn mi cikɛ nuɔ̱ɔ̱r näk. Ci kɛn bul dee cɔŋ dee duŋdiɛn ɣöth kɛ ɣöö dee kɛn ŋa̱c ci riɛk ben bi na bi dik ji̱kɛ bikɛ ben ba wec ɛmɛ ba ma̱a̱k kɛɛliw ba ji̱kɛ näk. Ci bɛr ciaŋ ɛn tämɛ la näk kɛn a ciaŋ ɛn nhiam nath. Kɛ yɛ kɛ ɣöö cikɛ rɔ kulɛ par kɛ jɔkdun ku yɛn te nhiam ku yɛn kɛ lɛ defend. Kɛ ɣöö kɛn yɛn politician te riɛk ɛn di̱i̱t thil ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö kɛn yɛn gɔɔny nɛy tin kɔn in gaŋ rɔ tɔ̱. Kɛn yɛn lo̱ŋ ni mɛ tɔr ya dee lat nuɔ̱ɔ̱r la duɔl kä ɣöö dee rɔ rial kä dee duɔ̱ɔ̱r nɛn bia wä thi̱n bia duɔl däk kɛ yio̱w kɛnɛ ti kɛnɛ ruaacni. Kä gɔny yɛn a kɛ cak cak. So yɛn banɛ rɔ dhil näk. Banɛ rɔ dhil näk kɛ jɛn bɛ wä lɔcdun ram mi dɔ̱a̱r ɛn ca lar kä Baibol ɛn ɣöö dɔ̱a̱r la lueek kɛ duäk dɔ̱a̱r ɛ jɛ la ŋäc ɛmɔ. Cɛ tɛmɛ a wut ɛ cɔal i̱ Kuëth Nyalɛw mɛ näk kɛ nɛy tëë kɔn i̱ lat ko̱r bi kɛn i̱ nööŋ ɛ ja̱ŋ mi ŋa̱c kɛ go̱r ɣöö kɔk kööbä kua kööbä lɛ ben kɔak kɛn kä gaat kööbä i̱ a kööbä bɛr bɛ thi̱n. Banɛ kulɛ jiɛɛn cɛn kɛl banɛ wä jal pa̱a̱c kɛɛl dɔɔr kɛ yio̱w ti bi cu thuuk ca mun bi wä jääk. Mɛ ca näk ɛn tɛ̈ diɛw jɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bi raan kɔak bɛ cɛ rɔ rial kɛn ɣöö go̱o̱r ni lia̱a̱ mi ram lo̱ŋ lia̱a̱ bɛ duɔ̱p guiny bi lɔw bikɛ wä bo̱o̱r bikɛ bo̱o̱r bi kɛn wä jɛ bo̱o̱r näk gaatkiɛn. Mɛn dee ku lat yɛ in general yɛn nuɔɔrä ɛ ɣöö kɔn tin lät kɔn kɛ ci kɔn kɛ ŋäc mëë cä lat yɛ pan. Nuɔɔr cä mɛn lät ɛ ŋäc. Cä mɛ lät a ŋäc inɛ. Ala kɔn nɛy tekä Western world, nɛy tin tekä Western world wanɛ mɛ. Kɛ näk nɛ kɔn kui̱c thɔŋ mi kä bɛr mɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti guam kä Western world canɛ ŋa̱cni kä nyam yɛ ala kɔn ruac yɛ la lat. La kɛn bɛr a luäk kɛ bɛr kui̱ kɛ la kɛn bɛr a luäk kɛ duac yio̱o̱ni. Ba nɛ kɔn näk kä Ethiopia kɛ go̱r ɣöö cikɛ kɛn a mat kɛ bɛr kɛn kɛ ja̱a̱ŋkiɛn te South Sudan ɣöö population nuɔ̱ɔ̱r a kuar diee dhɔp nuɔ̱ɔ̱r bi ruac bi ta̱a̱ kɛ ɣöö go̱r kɛn kuäär bɛ cuɔ̱ŋ. Bikɛ cua kuany bi buɔ̱mdiɛn thuk kɛ ɣöö buɔ̱m la tëë thi̱n kɛ ɣöö ŋuan yɛn ci raan dee buɔ̱m wä rɔaadu. La bum kɛ ɣöö buɔ̱m bi mat kɛn ɣöö ŋuan yɛn bä mi ko̱r mi go̱o̱r nɛy ti ŋuan mi la ko̱r nɛy ɛn diaal. Ɛnɔ. Ci kärɔ mat la kɛn duec kɛ yio̱w gua̱a̱k kä Western world ba nɛ kɔn kul nɛ ɣä Gambel. Kɔn na gua̱a̱mɛ lɛt kɔn pa̱nydun ɣöö la jiäkni mɛn jiäk kɔn yio̱w pek kɔn ram ya jiäk yio̱w bɛ kɛ wä cam bɛ wä kuäänɛ bɛ nyuur. Ca yio̱w ca moc ɛ ŋuɔ̱t ca yio̱w ca lɛt objective ba lat jakä ni yio̱w kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱ni. Kä jɛn ɛmɛ nɛ lät kɛn ɛmɛ jɛn dee lat. Nɛ a ji̱ Africa diaal ikä dee jiɛk Nuɔri bikɛ a miɛth yio̱o̱ni. But tiɛɛl kä kɔn. Kɛ la wiak go̱o̱n ram mi watdu dɔ̱ jɛn mi ji̱ la kuäärɛ i̱ watdu nɛmɛ jɛn dee yio̱o̱ jakä jɛ mɔ kä dɔ̱ watdu mi cam ŋɔak. Bɛ ku ŋa̱r ŋɔak ŋɔak ŋa̱r ŋɔak ŋa̱r. Ti naŋ kɛ la ti wa luäk ni naath dee naath rɔ gaŋ kɛ ci mɛt gaŋ ci mɛt näk nak nak kɛn yio̱o̱ bɛr. Kɛn ja̱a̱ŋ. Nɛy ti ŋuan kɛn bä näk kɛn tho̱o̱ŋ kɛn na kɛ ŋaŋ nɔam kä forum ni. Yɔ wa lɛl duɔ lat bä cɛ te ram ci rɔ kɔm yit ɛn ɣöö ba ku lat a lat kɛ nɛmɛ. Ba lat kɛ tetdä. Ba ŋaŋ nɔam bi ŋak thin lat kɛ different political motivation. Ɛ i̱ te nɛmɛ nɛn bi raar moc kɛ mi thir rɔɔdɛ jɔk jɛ. Kɛ ɣöö ca motivate dɔ̱ te watdä mi te wi̱ni mi kui̱c jiɛɛ kun a la kun wär lɛ riawä. Dɔ̱ puɔ̱nydɛ bä ca kaŋ ni ro̱o̱l ɛmɔ bä ba i̱ bi moc kuäär cieŋ kɛl. Kä puɔ̱cɛ köö lat rɔɔd. Ɛn ɣöö ɛ raan Salva Kiir Mayardit kiɛ ɛ raan bär. Bɛ kul teŋ kam mɔ luɛkɛ cɛ na lät thuɔ̱k. Na ben moc kɛ obstacle mi bal ŋaknɛ. Bɛ na moc kɛ obstacle bal ŋaknɛ ca lät ni kɛl juɔɔr kɛn diaal lät kɛn in kɛl. Ɛ jɛn ɣöö ca ɛŋu ba lat ɛ ba nuɔrɛ wä nɛk ɔ ba thol yio̱w ba kam kuäär bi kuäär diɛɛl kɛn kuäär guam mi kɛ ba cam ba wä nɛk nuɔrɛ ba wä lat kɛn. Yɛn mɛn banɛ ku luaŋ banɛ ku la ŋu guam mɛ kɛ kɔn weeks kä Western world ci kɔn contribution ci kɔn unity ci kɔn luaŋ Western world wanɛ lany kɛ kɔn nɛy tin juɔɔr ku kɔn näk kä Western world. Guam mi nɛ kɔn kɛ ber weeks. Ɛ kɛn ɛn ku yiëëth kɛn kä ro̱o̱diɛn la raan wi̱i̱ a nööŋ ba riɛn wi̱i̱dɛ däman. Riɛt kɛn ɛ riɛt kɛn ɛ ɣɔk tin ɣɔk muɔ̱ɔ̱n la tuɔ̱ɔ̱m wɛn ɛ ba yiëëth kɛ ɣöö thilɛ kɛ yey rɔm kɛ raan. Mɛn banɛ kulɛ luaŋ banɛ kulɛ la̱t bɛ kulɛ a ŋu. Kä duɔɔr ɣöö bi lat kä bi lat. Bi lat kä bi lat. Cɛn tɛmɛ lan ruacɛ i̱ nuɔɔr nakä nuɔɔr te nuɔɔr wee mi cɛ nuɔɔr jiäk mi nuɔɔr wee cɛn dee pal mi ta̱a̱ ko̱o̱r ta̱a̱ ko̱o̱r ta̱a̱ ko̱o̱r. Kɛ nuɔɔr wee jiäk cɛn dee pal i̱ bä bi lan ɛ baŋ i̱ kä nakä dee kul nä ŋa mi cɛ jiäk puɔ̱nydɛ dee nak. Ɛn gua̱a̱r kiɛ maar kä tëë kui̱c mi. Cɛn dee pal. Kɛ duɔɔr bi lat kä bi lat lät ci bi lat ni mi ci ma mɛn nhɔki mɛn lat ti jɛn mɛn nhɔki mɛn di lat. Yɛn go̱o̱rɛ jɛ yɛn wär bia car agɔaa la kɛn ti diaal ti tuɔɔk ti ta̱mɛ. Di̱t diɛn ɛlɔ̱ŋ tuɔɔk kä nuɔɔra ci jur juɔɔk diaal guäthkiɛn da̱a̱r ɔ tɔk in diaal dhɔlä kɛ kɛn tuɔɔk in ɣöö dee guic dee kɛ nuɔɔra dee kɛn ɛ puɔ̱t. But kɛ nuɔɔra kä ro̱o̱diɛn moc rɔk riɛk tɔ. Cɛ mɛ pɛl mi pɛl wut ëëdan in ɣöö ca wee yɛn nɛ mɛ nɛ te rɛy lɔɔk mɛ ca bi luäŋ kua wä kua rɔ näk yɛn gaat lɔɔk kä ro̱o̱dun wut ɛ cɔal wäl nyɛ. Ɛ jɛn mɛn la̱t kɛ nuɔɔra kɔn diaal. Jiök ja̱ŋ kɛ wiaa nak rɔ wä rɔ. Ɛ ŋäc kɛn ɛ tɛny ɛn ɣöö wiaa nak rɔ wä rɔ kɛ ɣöö ci nɛ bi luaŋ. Mi kɛn wä ŋa̱c gua̱n tɛ̈r cɛ duɔ̱ɔ̱r bi luaŋ. Ɛŋu ci kɛn duɔ̱ɔ̱r na cu guinyɛ dee mɛ kɛn bä dee ɛ kuäär cu jɛ kuäär mi lɔr kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn diaal kua̱r dee kua̱r jiäkni gɔl kɛ. Ci kɛn mi ci guieny naan walɛ ci ro̱o̱diɛn woc kä ɣöö thiath kɛn na ci Salva Kiir pɛn tɛn. Tɛ dee kɛn mɛn thɛr ti luɔthkɛ. Ti dee raan jal la ci duun diaal wi̱i̱ ɛ Salva Kiir wä yiëë la pal ni ja̱ŋ. Dee duun diaal nyuur la ji̱n South Sudanese mi nyuuth waŋ an. Mi raan cuɔ̱ɔ̱ŋ dee bath mi ku jal kɔɔt kɔɔt ɔn täm kɛ mi lät kɛn ɛ kɛn. Kä tuëël kɛ na mëëdan cua ko̱o̱t tɛr. Kɛ dual liɛn kä cikɛ dual ja̱ŋ dɔ̱ ca ja̱ŋ luäŋ mëë ja̱ŋ rɔ ku luäär rɔ ɛŋu ci kɛ rɔ ku woc ɛ dee kɛn ku ɣɔɔ gar kä ja̱ŋ rɔ ku luäär ɛ ja̱ŋ dual wä kuan ɛ pal na a lo̱k kɔn ko̱r kuan rɔ woc a ja̱ŋ ku wä. Banɛ cu ben jiäkni position ti gɔw. Ti ca kɔn bi ruac thi̱n cɛ mɛn. Ci na dee yiëth ja̱ŋ dee ja̱ŋ yoc joc ku kɛn ja̱ŋ lɛ gaŋ. Kä ci kɛn ŋa̱c ja̱ŋ fail ci ja̱ŋ la̱r kɛn ɛ thokdiɛn ɣän cɛn ko̱r bi luaŋ. I̱ kua wi̱i̱ yiëth kä ro̱o̱dun. Nɛy tɔ̱ mi ɣän ɛn wäl nyɛk i̱ ku ruac mi ɣän kɔn ɛ ma bo̱o̱th dhɔl ci nɛy dee wi̱c jiön ɛ cɛ ku gɔaa ji̱n ɛ bi nɛy ko̱r ku tɛɛr ban moc nɛy kɛ mɛc ti di̱t bet a mi ɛ mɛc ca ŋun ɛ cɛ ŋun dee nɛy jiön ɛ kɔ bia. Bia ci cɛ nööŋ jɛ ŋuɛt kɛɛliw banɛ mɛ ka̱a̱p mɛc banɛ yo̱ ben wä nhiam ci nɛy mɛc pel kä ja̱ŋ ɛ ti kä mɛc South Sudan banɛ ku dääk kɛ mɛc ɛ ŋun ti. Kɛk bi ji̱ ram mɛ dee cɛ dee ruëc mɛ bi li̱w dee tekɛ history mi gɔaa lɔ. Ji̱ ram ci mɛc nööŋ kä ci nɛɛkun cɔl. Ɛ cäŋ ti la nhiam dee pa̱r wec. Gua̱a̱mɔ dee kap ni ji̱ la general in di̱i̱t ɛ chief of staff. Kä ci mɛc nööŋ kɛ gua̱a̱ tɔr mi dee promote. Kɛ dɔɔr lɔaacdiɛn kä nuɔɔr ɛ dɔ̱a̱r. Tëë kä ɣöö lat kɛ thuɔ̱k puc yiëë ja̱ŋ a ga̱ŋ kɛ ŋa̱t dee ca rɔ näk kɛ nɛɛ kɔn puc yiëë ja̱ŋ te wi̱c ja̱ŋ mi ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ go̱o̱r ɣöö lät na jɛ go̱o̱r ɣöö nhɔakä lɛ̈ɛ̈n. Nɔmɔ kä kɔn nuɔɔrä. Ɛ duer mɛn dɔ̱diɛn a pa̱r. Kä ɣöö pa̱r ram mi ci duɔɔr lat mi jiääk i̱ kä ɣöö watdu. Ram mi ci mi jiääk lat. Ce̱tkɛ kɛ ram ci wath ala lɛt. Wat mi gua̱n wal mëëdan mi ca näk la wat kɛ la lɔcdiɛn tɛth köö ci na yiëë köö la kui̱ci dɔ̱ ben näk thaar. Köö gua̱n wal thɛɛr ram päl. Pekɛ ɣöö cia gaak ci lɔcdɛ jiɛɛk ji̱ bi wɛl kac ji̱ ben näk. Jɛn the same to nɛy ti te kä ŋa̱t ti kɛ ɣöö nɛy ti kɛ nɛy lä ni interest mi ci wä lɔcdiɛn puc ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ kä cuɔp kɛ canɛ kɛ cuɔp kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl bi kɔn cu lɔ luar ba kɔn lɔ bi kɔn lɔ kuany ja̱a̱ŋ ni banɛ. Kä banɛ kuan cam banɛ kuandan jek kui̱c kɛn mɛn ti jɔk mi kä ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ kul tɔ̱ cɛŋ kɛl i̱ nɛy tɔ̱ thuɔ̱k mɛn dee lɔ la̱t kä kɛ ŋuci kui̱c kɛn. Kɛ ɣöö duŋ ŋäc kɛn ci kɛn nɛmɛ dee la̱t. Dee duŋdiɛn mat kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ci mɛn cä la̱t yɛ. But kɛ ɣöö kui̱c kɛn mɛn bi tuɔɔk ca mɛn ci tuɔɔk ca tɔ̱w ca ka̱m ni mɛn nhiam ɛn ɣöö mi cia nuɔ̱ɔ̱rä cak juɔc cia guam control bia riaŋ. Kɛ ja̱ŋ mi pɛl naan wal tekɛ ni thi̱n bä kɛ ɣöö kɛ riwdiɛn kɛ diɛɛn ma bä dhɔl diɛɛk ɛ wun di̱t te dee kɛn wal ŋäc kɛn ɛ ja̱ŋ näk ɛ naan wal a ya pɛl ɛ bi muɔ̱ny nɛmɛn i̱ yɔc raan näk ben i̱ lɔ nak kɔɔr. Ci jɛr ala diaal i̱ kɛn kuɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tëë näk nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan tëë gäräŋ kuɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n ciötkiɛn dee ɛn kɛk kɛk. The same to nɛy ti li̱w tin tamɛ ca ciötkiɛn bi kɛk. Ci kuëth nhial lɛw ba ŋa̱t ba thɔr biɛl la naŋ kɛ ro̱o̱l ja̱a̱n mi ja̱ŋ li̱w ba thɔr biɛl naŋ thi̱n bi na dhubat diaal wä tëë dhubat wä ben bi ben kony bi ben gua̱a̱k kuny ni. Cäŋ ya ri̱ŋ ni wä naŋ ya naŋ yop tëë dhubat dee wee tëë kuëth nhial lɛw wa kony kä ɛ governor kä ɛ ŋa̱t kä ɛ commissioner ɛ kuäär. Kä ca cak lan ni. Kɛn gul cak pälɛ la gua̱l lan ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛ rɔ la ba ko̱r gul naŋ ɣöö tɛɛr kɛn ki̱n bä lat ɛ lat kɛ mëëdan ko̱r ɛ tuɔɔk Maiwut. Mëë a Salva Kiir ɣöö thiëëk mɛ yiëë na Maiwut ɛ kɛ ji̱n i̱ ko̱r thuɔ̱k cuɛ nɛy ti kɛ nɛy tɛɛr ki̱n ka̱n. Kɛn yɛn ɛ nɛn ala nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn dee kɔn ji̱ dhan dee kɔn wɛŋ kɔn dee kɔn lɛp ɛ gɔaa dee kɔn dhil liɛŋ kä dee kɔn ruac dee kɔn guic. Dee kɔn tekɛ good observation kä mɛ tuɔɔkä kä dee kɔn liɛŋ liɛŋ gɔaa dee kɔn ta̱a̱n ruac kɛ na kä media kɛn tin tuɔɔk kä kumɛ dee kɔn kɛ guic. Tëë dhol jiäk mi ruac dɔɔr ɛn thok liŋ li̱n i̱ wanɛ yɛn nuɔɔri yɛn jay ɣöö ku yɛn lɛ nɛ naar nɛ kɛ lɛl yɛn ŋu ti ŋuan latdɛ kɛ gua̱a̱m. Mal ci lo̱k ay ɣöö lo̱k ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kumɛ Salva Kiir latdɛ ni ɣöö mi ci na lɔ̱ŋ bä na moc kɛ riɛk bi na loc kä ŋa̱t ci cuɔ̱ŋ bi cuɔ̱ŋ kulɛ jiɛɛk kɛ ɣöö ti na ko̱o̱r. Jɛn la Salva kɛ ɣöö Salva ɛ fail already, cɛ fail wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kä ya lo̱k bä ji̱ Junub Sudan. So ci dee bi nhɔk kɔn mi pɛl kɔn puc ci dee bi nhɔk kɔn kɔn nɛy dee kul näk tin kul a ji̱ tɛɛrɛ tin the first enemy. Kä ca lo̱k in South Sudan kɛ liw mɛ nɛɛkiɛn in ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö pɔl na wëë cuɔ̱ɔ̱n kä diaper. Kä cɛr tin lätdɛ pɔl na bä guɛr wa̱a̱cni puc na nɛy di kɛn näk cɛ nɛɛkiɛn. Mɛ ca wä nɛn mɛ raan nɛn mi ca i̱ thiec nɛ mɛ jɛn president nun cäŋ ji̱n ja̱ŋ ci dee nhɔk ni ji̱n ja̱ŋ la puc. Puc mi di̱i̱t tin lätdɛ kɛ buɔr. Ram lɛr kɛ ni ji̱ ram ci li̱w cuɔ̱ŋ. Ram ruac yi̱i̱ yi̱i̱ cɛ yi̱i̱ ku kuay la naŋ nhiam president ruac ti tekɛ energy bɛ ku lo̱ te yi̱i̱ yi̱i̱ ku South Sudan lɛ president la kual dɔl. Nɔmɔ kä ruac ca nhɔk nɛy di ŋäc ŋɔak. Kɛ ɣöö thil ram ŋäc ŋɔak mi dee duar nööŋ bɛ ku lɛ bi la nhiam nath i̱ jɛ la raan protocol ki ram bi ŋa̱t lɛ ram bi duɔl bo̱th. Ɛ jɛn dɔ̱r South Sudanese kä dɔ̱r ɛlɔ̱ŋ di̱t ɛ kä nuɔɔr kɛ ɣöö kɛn nɛy ku Salva Kiir support. Salva ya lo̱k ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛn dee lat yɛn ɣöö yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia wɛŋ ku lɛp ɛ gɔaa kä mi ci raan li̱w ram mi nuɔɔr wee ki nuɔɔr in general Gudai. So bi kɔn ɛ dɔl jɛ ku jɔɔc jɛ näk rɔɔdɛ kɛ mɛn cɛ mɛk ɛn ɣöö bɛ jal kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r mi Kuoth wi̱i̱ a jek ya wä guɛc kɛ nuɔɔrä. Mi go̱o̱rɛ jɛ ba dɔl jɛ. Ba dɔl jɛ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ strongly walɛ. Wiaa kɛ ɣöö nhiam ci ni ta̱a̱ cia lɛl kä yɛn nuɔ̱ɔ̱r in te kä Western world wanɛ. Ya da̱k ɛ unity ni bia thil unity. Ya ta̱a̱ kä unity ni ŋäc yɛn mɛ lät yɛn.